Lena ividiyo ndifuna uyenzela wonke umuntu ofuna uphumelele ebomini nonenjongo. Umyalezo wam wokuqala uthi uba ufuna uphumelele ebomini, yonke into enziwa ngabantu iba khona. Uba ufuna ukwakha kukho umgalelo wezitena, iba kuloo mgalelo. Ukuba kukho abantu abangena umgalelo wemali, iba khona. Uba kukho isociety ekhona ekuhlaleni, iba khona. Ukuba kukho umgalelo wezitena, umgalelo wezitampu, iba khona. Ukuba kukho umgalelo wegrosari, susheka. Ngoba abantwana basebakuthi into save imali ebhenki, it's a waste of time, it's a waste of energy, because ingxaki yebhenki, anytime uyifuna imali yakho uyahamba uyoyithatha, and then yonke into ekhoyo intlobo. Uba ufuna ukwenza into, make sure uyenza nabantu, because xa imali yabantu ungayizisi uzawufumana ifowuni ukuthi hey wena izisa imali yethu siqhala kakubi. Uthi imali yomgalelo, ungayizisa imali yomgalelo, but ebhenki akho mntu uza kufowunela noba uyayifuna imali yakho. Okay, Mr. Glass, do you want your money? Okay, no problem, you can give if you want your money. Emgalelo ukuthi yesu siqhala kakubi, i-10 yakho ayikafiki. Theni ngoku? Imali yethu soyithathile okanye soyinikiwe imali yethu soyityile. So ndifuna ucebisa ukuthi kubalulekile uphangela. Yonke into enziwa ngabantu elokishini iba khona. Omasingcwabane bajoyine bakuhlala, uzofunda abantu ukuthi, because ezinye izinto uzifunda in a hard way. Ezinye izinto are exhausting, azikho right, ezinye uyadinwa, ezinye ziyadika. But okubalulekileyo, yonke into enziwa elokishini zibandakanye. Uba kujoyina umbutho, joyina umbutho. Like umzekelo, uba kukho ibranch ePirates, yiba kuloo branch, because awuyazi into entsha onoyifunda kulaa branch. Uba kujoyina amakhadi we-EFF, yiba lapho nawe, joyina. Uba yi-ANC, joyina. Andizuthi opha umbutho, kwanto enziwa ngumntu yiba khona. Suhlala endlini uthi hayi mna ndizokwenza nto, mna hayi ndifuna into ezandithethisa mna. Impumelelo kwezinto kanye zithethisayo. Yabona le ndawo kuxoxwa kuyo, kuxatyanwa kuyo, imali lapho kule ndawo iquiet, yile ndawo uzawurojwa kuyo. Rojwa nyanga kule ndawo imnyama, because but indawo enabantu enesigqumgxumu iyathethisa, but impumelelo uyifunda phaa. Ubona phaa and then uyakhompyutha. Masiyeke nento yothi hayi mna ndikhompyuthi namntu, mna ndenza into zam, I'm just walking my own lane, I'm doing things in my own time, blah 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 blah. That kind of shit is not working. Khompyutha ukuze uphumelele, khompyutha. Xa ubona umuntu ene-tone room, nawe mfune. Uba ubona umuntu enemoto, nawe uyifune. Uba ubona umuntu enxiba igutshe ejakethi, yifune. Uba ubona umuntu enxiba iteki entle, nawe uyifune. Laa teki iba nomona, but umona omhle, not umona obulala.